Og nú ætlum við að smetla okkur aðeins aftur niður á jörðina og setja einmitt fókusin á íslensk fyrirtæki og þeirra veruleika sem að standa akkurat í þessum sporum, að reyna að skilja þessar flóknu virðiskeðju og alla það reglugerðir sem að umlykja hana og skoða virðiskeðju þessara fyrirtækja sem auðvitað snerta á allskyns ólíkum þáttum, hvort sem að það vistkerfisþjónusta, hringrás eða mannréttindi. Og fyrst ætlum við að fá á svið hana Þóru Jónsdóttur sem að forstöðumaður sjálfbærni og umbóta hjá Advania. Hún hefur líka verið hluti af sjálfbærniteymi Advania Group í mörg ár. Þóra, eins og þið vitið sem þekki hana, búin að vera eiginlega svona sjálfbærnisbrautan hjá Advania í mörg ár og á mikinn heiður af þeirri svona sjálfbærni menningu sem að ríkir þar. Og undir hennar stjórn varð Advania til að mynda fyrsta upplýsingatækni fyrirtæki á Íslandi til að fá losunarmarkmið sín samþykkt af Science Based Targets. Þannig að ég vil bjóða Þóru hjartanlega velkomna sem ætlar að segja okkur frá flókinni virðiskeðju IT. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Gaman að vera hérna í dag. 34 ára kona flytur á milli landa í leit að betra lífi. Hún sér starfsauglýsingu á Facebook sem að kunningjarna bendir henni á fyrir starf í bakaríi. Hún þarf reyndar að borga ráðningargjald til þess að fá starfið, en það tíðkast stundum í þessu landi. Þegar hún hefur störf, kemur síðan brátt í ljós að þetta ekki starf í bakaríi, heldur þetta starf í verksmiðju. Hún festist í verksmiðjunni í nauðungarvinnu, gert að vinna langa vinnudaga, þarf að afhenda skjölin sín og þar í það bil 3 ár þangað til samtök sem að hjálpa fólki í hennar stöðu komin til bjargar. Þetta ein birtingamynd af þeirri sjálfbærni áhættu sem má finna í virðiskeðju upplýsingatækninnar í dag. En eins og hefur komið svolítið fram, þá virðiskeðjan í tækni mjög flókin. Hún umvafin geopólitík og teygir anga sína út allan heim. Allt sem þú gerir á netinu á sér eitthvað samanstað í gagnaveri, eitthvað staðar í heiminum og keyrir á tölvubúnaði sem búin til dæmis úr verðmætum málmum, mögulega frá Afríku sem síðan sendur til Asíu og þar annað efni og íhlutir sett saman í þau tæki og tól sem við þekkjum í dag. Þetta auðvitað mikil einföldun á flóknum raunveruleika, en við getum líka gert ótrúlega hluti með tækninni. Hún hjálpar okkur að ná árangri á margan hátt, hjálpar okkur að leysa flókin vandamál og einfalda lífið okkar bara ótrúlega vegu. En það mjög mikilvægt að vera meðvituð það að hún ekki áhættulaus. Advania, þar sem ég starfa, eins og örugglega margir hérna inni endursölu aðilar fyrir erlenda birgja í mörgum tilfellum. Hvert okkar ábyrgð hér? Hvert okkar hlutverk? Hvað þurfum við að gera og hvað getum við gert raunverulega til þess að draga úr áhættum í okkar virðiskeðju? Advania stærsta óskráða upplýsingatæknifélag í Evrópu. Það ekki margir sem vita þetta. En samt erum við lítil miðað við þá birgja sem við vinnum með. Hér má nefna kannski Microsoft, Dell, Cisco sem að gera mikið í þessum málum, en það getur reynst erfitt fyrir okkur að nálgast upplýsingar aðfangakeðjuna, stöðuna þar, hvaða birgjar að vinna fyrir okkar birgja og hvað þá eitthvað lengra en það. Þess vegna ákváðum við að verða meðlimir í Responsible Business Alliance, sem alþjóðleg samtök helguð því að bæta aðfangakeðjuna í upplýsingatækni. Það sem upplýsingatækni iðnaðurinn vinnur saman í þessum áskorunum. Ef þið hugsið söguna sem ég sagði hérna í byrjun, haldið þið að Advania hefði getað gert eitthvað til þess að hjálpa þessari konu fyrr? Það mjög ólíklegt að við hefðum í fyrsta lagi vita af þessu eða komist nógu nálægt til þess að geta gert eitthvað. En í gegnum samtök eins og RBA allan að líkurnar hærri. Ég heyri til dæmis sögu frá birgja daginn sem var að segja að þau hefðu fundið að verksmiðja sem þau voru að versla við hefðu fundið að verksmiðjan sem þau voru að versla við var að biðja starfsfólk að greiða ráðningargjald.
Birginn fór til verksmiðjunnar og baði að endurgreiða starfsfólki þessa upphæð, en þá kom í ljós að upphæðin sem nam endurgreiðslunni var í rauninni hærri heldur en það sem að þessi Birgir hefði keypt af verksmiðjunni yfir allt árið. Hvað gera þau þá? Jú, þá snýst þetta að búa til meiri svona vikt eða leverage og þau fóru tilbaka í RBA, fundu fleiri stóra aðila sem voru að kaupa þessar sömu verksmiðju og sameinuðust í kröfunni og hjálpuðu Birgjunum að gera betur. Það kom hérna fram áðan og mér finnst það góður punktur. En þetta ferli næsamt bara okkar stærstu Birgja, hvað með alla hina? Það sem við erum að gera núna að færa okkur frá því að horfa einungis á þá Birgja sem við verslum mest við yfir í því hvar áhættan liggur. Við ætlum að keyra alla Birgjalistan okkar í gegnum hugbúnað sem með innbyggðu áhættumati og sýnir okkur þá hvaða Birgjar það eru sem þurfa nánari skoðun. Þannig við nýtum tæknina til þess að einbeita vinnun okkar þar sem áhættan mest. En það líka önnur hlið á þessu, auðvitað. Ef við horfum á virðiskeðjunni í heild sinni, hvað með það sem gerist þegar við erum búin að sinna okkar þjónustu? Það sem ég er búin að vera að tala snýr mikið af framleiðslunni og það sem gerist upstream, eins og það heyrði hérna áðan. En það líka áhættu að finna downstream. Ein mestu umhverfisáhrif vegna starfsemi Advania í gegnum tölvubúnaðinn sem við seljum. Það auðvitað mikið í framleiðslunni en líka í hináttina. E-waste eða rafrusl, eins og við köllum sá sorpflokkur sem vex hvað hraðast í heiminum í dag og við erum ekki að ná að endurnýta nægilega vel. Vissuð þið að það talið að 7% af gullforða heimsins liggi í gömlum raftækjum? Talandi sóun. Hvert okkar hlutverk hér? Jú, við teljum að við getum hjálpað viðskiptavinum að lengja líftíma tölvubúnaðar og koma honum í endurnotkun. Bæði í gegnum bara viðgerðir, en svo líka í gegnum að koma honum í endursölu hérna heima eða annar staðar, eða endurnotkun. Advania stendur núna í mikilli fjárfestingu. Við erum að byggja hús sem við köllum draumahús Advania og þar sem við munum taka á móti notuðum tölvubúnaði, gera við hann og koma honum í endurnotkun. Þetta hús staðsett í Svíþjóð, mun opna núna í vor og við væntum þess að geta tekið á móti 1 milljón raftækja þar í gegn árlega. Þetta þarf ekki að vera flókið. Við öll hérna inni getum gert meiri kröfur á okkar Birgja og hjálpast þannig að. Ég væri persónulega mjög til í að sjá kannski meiri kröfur og vægi á þær kröfur í útboðum hérna á Íslandi. Við sjáum gríðarlega mun á milli Norðurlandanna og Íslands í þessum efnum. En þú þekkir þinn iðnað, finndu leiðir til þess að beita þér, þar sem þú getur haft jákvæð áhrif og byggðu ofan á það. Þetta eru dæmi það hvernig við hjá Advania höfum verið að nálgast þetta viðfangsefni, en ég alltaf til í samtalið ef þið viljið vita eitthvað meira. Það eina sem ég biðji að gera ekki gera ekki neitt. Takk kærlega fyrir mig, það algjör heiður að vera inn í dag.